Selamat pagi serta selamat Hari Sabat ngagai semua ke bisi begulai enggau kami ba sembiang online Sabat tu. Sabat tu iya nya Sabat ke-13 dalam kuarter tiga 2021. Begulai enggau aku, Marvalina, deka ngiring dalam atur sembiang kitai sehari tu. Kitai deka ngepunka sesi Sekolah Sabat enggau lagu puji-pujian iya ti deka diiring Saudari Molly. Udah nya, kitai deka ninga berita misyen iya ka dibacha Saudari Molly lalu kitai deka begulai enggau Pastor Jogery Gelu dalam pelajar Sekolah Sabat. Batang berita misyen kitai pagi tu iya nya sepasang pemendar pelarian ari Divisi Amerika Utara. Nyau ke datai maya makai ngalih ari, tuai kumpulan kami madahka diri dalam rantau jalai ngambi niang ba Maryville, Tennessee. Niang udah nyau lapar. Niang udah sedia muka bekal pemakai iya lalu berandau enggau bala pelajar LE, Literature Evangelist, pasal pengalaman sida pagi nya. Niang bejalai nuju indu nya enggau tuchum. Hello ibu, ku iya. Nama aku Niang, aku tu nembiak sekula ti gawa sambil belajar. Lalu maya timpuh musim panas tu, kami ngemeratka pasal peranggai ti manah dalam ruang bilik sereta deka mantu orang ti ngelinggi kami. Niang pen muka beg iya lalu mansutka bup pasal pengerai ti ngajar orang jalai nguna utai tumbuh nyadika ubat. Ibu nya nyambut bup iya lalu mereningka kulit bup nya. Meda indu nya nadai bemunyi, niang mansutka bup pasal nyumai pemakai. Kati nuan nyumai di rumah? Pia ku nanya niang. Udah nya, iya mandangka bup pelajar sembayang ti ditulis Ellen White ti ngundan 13 bab, iya nya bup Step to Christ. Indu nya meda tiga iti bup ba jari iya lalu iya dipeda baka tetarit ati. Tang nuan betemu enggau aku ba hari ke salah, aku nadai mai bup chek aku lalu mega nadai mai duit lebih. Pia ku ibu nya nyau iya. Nuan ulih mayar ngena debit kad, pia ku Niang. Tang iya mengkang megai buku nya ba jari iya lalu iya dipeda baka ti enggai ngemulaika bup nya baru. Niang mansutka baru mayuh agi bup ti bukai nyengkaum bup Ellen White Desire of Ages enggau bup The Great Controversy. Lebuh ibu nya madahka diri bisi anak, iya pen mega dipandangka sekeda bup pasal nembiak mit. Nemu nuan? Pia ko ibu nya. Aku deka meli semua bup tu. Ibu nya madahka diri benama Cindy. Iya lalu ngena debit card kena meri dana ungkup bup-bup nya. Sepengudah tembu bebayar, Niang nanya iya sekalika iya ulih besampika ibu nya. Aku rindu ke nuan besampi, pia ku Cindy. Mua Cindy pen dipeda perenching. gaga udah sampi nya. Iya pen nyerita pasal sida sebilik ti bisi ngadapka penusah baka sakit enggau pemati. Iya benung niga reti ti dalam pasal pengidup lalu deka nemu dalam agi pasal Allah Taala. Enda lama udah nya, niang pen begulai makai enggau bala nembiak sekula LE ti bukai. Iya besampi ngambika Cindy tetemuka pemuas rohani enggau pemendar ari bup-bup ti dibeli iya nya. Terima kasih ke pemeri Sabat ke 13 taun 2011 suba ti udah nulung nembiak pelarian baka niang ngambika ulih besekula ba Sekolah Adventist ba Divisi Amerika Utara. Niang enggau sida sebilik mindah ari Myanmar lalu besekula ba Sekula Adventist kenyau ari gred tujuh lalu diatu benung nembuka sekulah iya ba Southern Adventist University. Iya merambuka deka nyadi lutur ngeli lalu gawa ba misyen. Sebagi ari pemeri Sabat ke-13 kitai kuarter tu deka diguna mantu bala nembiak pelarian ngambika ulih besekulah ba Sekula Adventist. Pemeri tu mega mantu Divisi Amerika Utara kena nirika rumah ungkup bala missionary ba Pulau Seventh-day Adventist School ba Lautan Pasifik. Duit tu mega dikena nembuka rengat kedua Pusat Pengerai ba Holbrook Seventh-day Adventist Indian School ba US, sitak menua Arizona, sereta mega muka gereja Seventh-day Adventist enggau pusat masyarakat ba menua pesisir di utara Igloolik, Kanada. Terima kasih ke pementas pemeri kita nyukung ngerembaika Injil di Divisi Amerika Utara. Terima kasih, selamat Hari Sabat Tuhan merekatka kitai. Selamat betemu baru menyadi alam Tuhan kitai ba pelajaran Sekolah Sabat ke minggu tu, iya nya pelajar iya ke 13 alam kuarter ketiga taun 2021. Empai kitai nyambung pelajar kitai enggau rikasan Sekula Sabat tu, aram kitai besampi aku ngulu kita alam sampi. Petara Apai kami ba menua serega terima kasih ngagai nuan Tuhan iya ke udah merekat iya ke meri kami pengerai iya ke meri kami runding seput enggau manah. Nya alai Allah Taala berekatka kami beri penemu, beri kami runding ti betul awakka kami ulih nangkapka pelajar Sekula Sabat tu kena kami ngeringka pengarap kami empu ba dunya tu. Terima kasih Allah Taala, alam nama Jesus kami besampi. Amin. Terima kasih menyadi alam Tuhan ba ringkasan Sekula Sabat kitai ba minggu tu iya nya pelajar ke 13 iya nya tajuk iya Belelak ti Pemadu Iya. Nyadi ba alam pengidup kitai bekeni kitai belelak ba iya iya ke pemadu manah ba alam Allah Taala. Nyadi ayat apalan kitai iya nya ba alam buku satu Korin bagi dua ayat semilan iya nya munyi tu. Tang munyi ti udah ditulis ukai ti enda kala dipeda tauka didinga mensia, utai ti nadai kala diperagam mensia iya nya utai ti udah disedia Allah Taala ke orang ti rindu ke Iya. Nyadi ba menyadi alam Tuhan, iya nya ngenangka menua serega iya ke disemaya ke Allah Taala ungkup kitai. Iya nya nadai ba runding kitai, nadai utai diperagam ke kitai, nadai ba alam penemu kitai baka ni kitai ngerunding ke serega nya nadai kala dipansa ke runding kitai iya nya utai ke disedia ke Allah Taala. Reti iya bala menyadi alam Tuhan ba alam pengidup kitai mensia tu tadi, baka ni kita enggau aku meda iya. Ukai kitai meda utai tu iya nya cherita iya ke enda betul, cherita ke salah, cherita ke sengapa tauka ensera. Tang tu ukai ensera. Tu iya nya sigi jerita iya ke amat, iya ke dipeda, iya ke ditulis, iya ke rasul Yohanes tu tadi, John tu tadi iya nya begulai enggau Jesus idup maya iya ba dunya tu. Ba menyadi alam Tuhan, iya nya patut kitai begaul enggau iya, patut kitai arapka jaku John tu tadi. Nama kebuah? Laban John tu tadi iya nya siku ari 12 rasul, ngelimpah ari rasul Paul. Nyadi ba alam pengidup kitai, enti iya tu tadi udah begulai enggau Jesus, iya nya orang ke pengujung endar mati maya Jesus suba, maya semua murid iya ke bukai nya mati, bah, arap kena ke kita enggau jaku iya. Ulih di kena ka jaku iya nya, ulih dikarap ka jaku iya nya. Laban nama kebuah? Laban maya tu tadi iya nya John tu tadi dibuai dijil ukai dijil ba rumah tauka ba bangunan kai. Iya nya dibuai ngagai siti pulau iya nya Pulau Patmos. Bah, bekeni bala kita enggau aku meda? Ulih dikarap jaku iya tu? Enti iya menyadi, enti iya orang bukai ke nusi pasal iya, pasal Jesus, nama ke disebut Jesus, engka aku enda arap. Tang tu orang iya ke udah begulai enggau Jesus, iya ke tiga taun setengah iya ke begulai nama utai ke dikereja Jesus, nama-nama, iya segi meda. Ulih karap ke enda? Nya alai aku mai kitai sigi enda ngarap utai tu. Laban nama kebuah? Laban utai ke dipandang Jesus tu tadi ungkup John ukai iya nya semina ngelepas John tekala nya aja, ukai iya ngenangka nama tu tadi ngerindangka ati John maya nya aja enda. Tang juluk ati Allah Taala mandangka semua utai tu ngagai John, iya nya laban iya nya bisi pengarap, iya nya pemandang mandangka utai iya ke dudi hari ila. Utai iya ke ka nyadi dudi hari ila, iya nya pengidup meruan iya ke disedia iya ke Jesus ungkup bala kita enggau aku. Nya alai bala menyadi alam Tuhan, Tu iya nya mai kitai bekeni kitai nitihka jaku Jesus. Laban nama kebuah? Laban maya Jesus ba Bukit Zaitun suba, maya iya bekutbah ngagai bala mensia mayuh dia, iya nya siti jaku lalau jaku tangkan iya ke chukup manah ngenangka nama? Ngenangka dunya tu ba pengujung dunya ila. Nyadi ukai Jesus madah semina idup tekala nya aja, ukai iya mandangka pengidup penyenang tekala nya aja, penusah tekala nya aja, tang utai deka nyadi ba pengujung dunya ila. Bala menyadi alam Tuhan, bekeni kita meda nya? Ulih kena ke nya dikarap? Bekeni kitai meda utai tu tadi, utai iya ke ditusi John tu tadi ulih dikarap kena laban utai ke ditusi John tu tadi dipandang siapa mandang iya ngagai iya? Iya nya Jesus empu. Enti Jesus empu mandang iya ngagai murid iya empu iya ke benama John, bekeni bala kita enggau aku? Nya alai bala menyadi alam Tuhan, awakka kitai selalu ngeringka pengarap kitai. Awakka kitai selalu ngengkahka pengarap kitai ba Allah Taala. Laban nama kebuah? Laban Injil tu tadi, berita manah tu, berita badas tu tadi, enda tau enda ditusi ngagai bala mayuh. Enti Jesus mandangka ngagai John, John madah ngagai kitai, bah baka ni kitai deh? Di enggau aku baka ni kitai ke pagi tu menyadi alam Tuhan ke minggu tu iya ke penudi pelajar sekula sabat kitai iya ke kuarter tiga tu sabat ke 13 tu. Bah baka ni kitai? Ka kena ka bala kita enggau aku ka nusi jerita tu tadi ngagai orang mayuh. Mai orang meda utai ke deka nyadi dudi hari ila iya nya utai deka amat-amat deka nyadi. Laban nama kebuah? Laban pengidup kitai mensia segi enda tau enda merindang enda tau enda ngerembaika jaku Allah Taala ngagai orang iya ke empai nemu jaku Allah Taala. Nya alai buku Pemandang bagi 14 iya nya chukup beguna ba pengidup kitai mensia lebih agi kitai orang Kristian lebih agi kitai SDA. Seventh Day Adventist. Laban nama kebuah? Laban tu meh batang pelajar, batang pengarap, batang uh, pengidup kitai iya ke tau dikunsi, tau dikerembai ke ngagai bala mayuh. Laban ari tu tadi kitai nemu pengujung dunya bekeni pengujung dunya dudi hari ila. Siapa iya ke nyebut iya nya? Iya nya Jesus empu ngagai John. John nulis iya ba buku Pemandang, lalu kitai macha kitai tu diatu iya ke patut nyadi berkat ngagai orang bukai. Menyadi alam Tuhan, tang ukai semua kitai tu tadi ngemataka penatai Tuhan Jesus kali kedua. Enda. Tang iya madah ngagai John. Laban John ngira maya nya mega iya empu ulih meda penatai Jesus. Laban nama kebuah? Laban semua rasul iya ke bukai udah mati dah. Tinggal iya aja iya ke kediri iya ke bedau idup ba Pulau Patmos. Tang iya pen diatu udah mati. Tang jaku lalau jaku tangkan tu meri semengat ngagai kita enggau aku awakka kitai diperansang. Tang nitihka pengidup kitai ari aki ini kitai kelia datai ke sehari tu, mayuh bala orang iya ke arap ke Allah Taala, arap iya ke Jesus, ngambi Jesus nyadi Allah Taala iya empu, parai ga magang, mati ga magang. Tang, baka ni jaku peransang tu tau ngambika kitai tu tadi liat ba pengidup kitai, ngambika kaul kitai manah, ngambika kitai ngengkahka Allah Taala nyadika Allah Taala ba alam pengidup kitai. Laban siti jaku iya nya mai kitai meransangka kitai iya nya, amat pen kitai mati tang kitai deka bulih pengidup ti meruan dudi hari ila. Laban nama kebuah? Laban mati tu pen semina sementara aja. Laban mati tu pen semina, ku Bup Kudus madah, semina tinduk aja. Reti iya enti iya tinduk, enti iya sementara aja, ulih dani enda? Ulih. Reti iya nya kitai bulih pengidup ti meruan ukai kitai mati selama-lama. Lebih agi enti kitai bisi manggai pengarap kitai empu ba Allah Taala ba alam pengidup kitai. Menyadi alam Tuhan, tu meh utai ke tau dikandal, tau dikarapka kitai ba alam pengidup kitai empu. Laban nama kebuah Jesus mai kitai nyemakka diri ngagai iya? Laban John pen madah ngambika kitai tu ngengkahka Jesus ba pengidup kitai empu. Kitai enda tau enda senurut enggau jaku Allah Taala. Kitai enda tau enda nitihka jaku Allah Taala. Laban nama kebuah? Laban ba Jesus bisi pengidup ti meruan. Laban ba Jesus mati nya tadi ukai mati nya pengujung pengidup tang mati nya semina sementara aja ba dunya tu. Menyadi alam Tuhan. Tu meh siti jaku tangkan iya ke pemadu manah, iya ke mai kitai bulih pengidup ti meruan. Laban nama kebuah? Laban Rasul Paul pen bisi madah ngagai kitai, awakka kitai anang kitai nadai arapka jaku Allah Taala. Anang kitai tu tadi orang ke nadai pechaya ke Allah Taala ba alam pengidup. Tang awakka kitai ngengkahka pengidup kitai ba Allah Taala maya penusah, maya penguji, maya pemedis. Engkah meh pengidup kitai, engkah meh pengarap kitai ba Allah Taala menyadi alam Tuhan. Laban enti bala sida tu iya ke udah nyepi penusah, nyepi pemedis, tang bala sida nya ngengkah pengarap bala sida iya empu ba Jesus. Lebih agi rasul Paul, lebih agi John enggau bala murid ke bukai enggau bala anak Allah Taala iya ke arapka iya ba pengidup bala sida nya suba. Baka ni bala kita enggau aku? Nya alai menyadi alam Tuhan, ba pelajar Sekolah Sabat kitai ba kuarter ketiga pelajar ke-13 tu chukup manah awakka kitai bulih pengidup ti meruan. Kemaya nya? Maya penatai Jesus kali kedua. Tang, tugas kita enggau aku iya nya nama? Kitai enda tau enda ngerembaika jaku Allah Taala ngambika kitai bulih pengelantang, ngambika kitai bulih pengidup ti meruan, ngambika kitai ngambi Jesus nyadika Juruselamat kitai. Awakka pelajar ringkasan Sekolah Sabat kitai iya ke minggu tu awakka iya nyadi siti tuju ke manah ngambi kitai bulih pengidup ti meruan ba pengidup kitai ba dunya tu. Petara merkat kita. Aram kitai besampi. Petara Apai kami ba menua serega, terima kasih laban Nuan sigi Allah Taala iya ke nemu utai ti manah ungkup kami, lebih agi meransangka kami ngengkahka Nuan dulu lalu ngambi Nuan nyadi Allah Taala, ngambika Nuan nyadi Juruselamat ba alam pengidup kami. Amat pen kami mati. Dudi hari ila enti kami nadai peluang idup maya Nuan datai kali kedua tang Tuhan awakka semua utai nya nitihka peneka Nuan awakka kami ulih sampal pulai nyempulangka diri ke menua serega yake disemaya Nuan ungkup kami. Terima kasih Allah Taala laban Nuan udah ninga enggau mending sampi kami laban kami nyerah sampi tu alam nama Jesus Juruselamat kami. Amen. Remember the Sabbath to keep it holy. Honor the day that our Lord commands us to cease our toiling, and we obey, that we may know Him and learn His patient ways, keeping the Sabbath holy in all our days. Selamat Hari Sabat serta bertemu baru kitai dalam sesi kedua. Sebedau kitai deka ninga ke khutbah iya ka dikenataika Pastor Edmund Liah, kitai deka bersampi ungkup pemeri enggau perpuluhan iya ka diiring Pastor Sabat Dusit. Aram kitai besampi. Tuhan Allah Taala kami iya ke diau ba menua kerajaan surga, puji sereta mulia nama Nuan Tuhan. Nuan meh Allah Taala ke nempa langit enggau dunya. Nuan meh Allah Taala ti penuh pengasih enggau pengerindu. Baka ke pagi tu Tuhan, ari Sabat Nuan ti tuchi ti kudus kami datai nyembah, muji ngemesaika nama Nuan. Laban semina Nuan aja Tuhan ti layak disembah ti dipuji kami. Enggau ati ti penuh baruh, enggau ati ti penuh pengelantang, kami datai ngagai Nuan mega Tuhan, kami nyerahka semua perpuluhan kami, persembahan kami enggau dana segala dana iya ke bukai Tuhan ba jari Nuan. Awakka semua utai tu Tuhan nyadika berekat dikena kami ngerembaika jaku Nuan ba serata dunya tu Tuhan, sementara kami nganti penatai Jesus Kristus yang kedua kali. Berekat semua kami Tuhan, Awakka pengidup kami seruran bepegai rat ba Nuan. Semina Nuan aja Tuhan Allah Taala ke bekuasa. Lalu berekat mega semua bala kami eh ke bedau ulih meri Tuhan, awakka Roh Kudus Nuan Tuhan terus bekereja dalam pengidup sida iya. Ampun dosa kami ya Tuhan, laban kami serah semua sampi kami pagi tu dalam nama Yesus Kristus Tuhan Juruselamat Penebus kami. Amen. Selamat pagi ngagai semua nembiak Allah Taala ti enggau sembiang online pagi tu dini alai endur kita begempuru. Aku beterima kasih ngagai Allah Taala laban udah merekat lalu jaga kita ngelindung kita ari penyakit kelebih agi covid 19. Allah Taala deka datai baru, nya alai anang putus asa. Tang tegapka pengarap kita dalam Kristus. Anang mega kurang macha Bup Kudus enggau besampi. Nemu kita diatu di kitai diau ba pengunjung dunya. Nya alai pagi tu aku mai kitai belajar pasal siti pelajar ke manah amai. Iya nya ngenang jaku penudi ke disebut Tuhan Jesus lebuh iya diregang kelia munya. Nyadi jaku tu diambi aku ari Lukas 23 ayat 34. Tu jaku penudi, siti ari jaku penudi ke dibai Tuhan Jesus. Ku iya, Apai, ampun sida, laban sida enda nemu utai dikereja diri. Nya alai, jaku tu disebut Tuhan Jesus lebuh iya diregang bala mayuh. Nyadi, Allah Taala bejaku ngagai Jeremiah. Ku iya, Alai nuan ngagai peturun Rakap, laban sida iya ngasi ke jaku Josniah, aki ni sida iya. Nya alai Jeremiah bejaku lalu ditulis dalam Jeremiah 35 ayat 1 ngagai 2. Ko Tuhan bejaku enggau aku, Alai nuan mansang ngagai raban peturun Rakap, lalu bejaku enggau sida. Udah nya bai sida ngagai siti bilik dalam rumah sembiang, lalu beri sida ngirup wain. Nya alai aku lalu mai semua raban peturun Rakap enggau Josniah, enggau semua menyadi lelaki enggau anak lelaki sida, lalu mai sida ngagai rumah sembiang. Aku lalu ngengkahka mangkuk ti penuh laban wain di mua raban bansa Rekap, lalu bejaku ngagai sida iya, Irup wain tu. Tang ku sida nyaut, Kami enda ngirup wain. Aki Kami Jonadap anak Rekap. Madahka kami enggau bala peturun kami enda tau sekali-kali ngirup wain. Kami udah ngasika semua atur ti udah diberi Jonadap ngagai kami. Kami empu nadai kala ngirup wain, lalu bini kami, bala anak lelaki enggau bala anak indu kami pin enda mega kala ngirup wain. Nyadi jaku penudi ke diberi orang besai amai reti laban nya pansut ari ati ti tuchi, ati ti nangi. Nya alai ruang bilik Rakap ngasi amai ke jaku Jonadap anang ngirup wain. Kebuah nya, ngambika sida likun sereta lantang idup di menua ke diberi Allah Taala. Jaku lalau diberi bedau orang mati, tauka bedau orang bekejang pegi ngagai bala anak uchu sida iya, nya beguna amat dititih. Lebuh Jesus diregang, apin iya mati, dia iya meri tujuh iti leka jaku penudi iya ngagai semua mensia di dunya tu, ti patut diperatika lalu dititihka kitai. Nama jaku penudi nya? Jaku penudi nya iya nya Apai, ampun sida laban sida enda nemu utai ti dikereja diri. Nombor dua, sehari tu nuan deka enggau aku di serega, tu jaku iya enggau siku orang ke jai ke sama deregang enggau iya. Ketiga, iya bejaku enggau indai iya, Indai, ku iya, tu anak nuan. Lalu ngagai murid iya benama John, nya indai nuan. Ayat bagi keempat, Allah Taala aku, Allah Taala aku, nama kebuah Nuan ninggalka aku? Jaku iya kelima, ku iya, Aku aus. Nyadi keenam, Jesus lalu bejaku, Udah tembu. Lalu pengujung jaku penudi iya, iya nya, Apai, ku iya, dalam jari Nuan aku nyerahka seput nyawa aku. Nyadi, apin jaku tu disebut Tuan Jesus, udah sida iya makai Pejemuan Kudus, dia Jesus enggau murid iya lalu niki siti bukit Getsemani, dedin sida iya besampi. Tang Judas, udah sida ke makai pejemuan nya tadi, lalu ngusung bala ketuai imam. Nya alai Judas lalu mai tauka ngulu ke bala mayuh ngagai Getsemani, ke endur Tuan Jesus enggau murid iya ke bukai besembiang laban deka nangkap iya. Udah Jesus ditangkap sida iya lalu dibai ngagai rumah ketuai imam lalu didin dibicharaka. Tang sida nadai tetemuka penyalah ke tau ngasuh iya dibunuh. Bala saksi pelesu mega datai lalu nuduh iya. Tang jaku tuduh sida iya enda chukup berat ke ngasuh Tuhan Jesus patut dibunuh. Nyau pengujung, nyau ka kerebak tawas, dia ketuai imam lalu nanya iya, Enti nuan tu amat Kristus, padah ke kami. Nya alai Luke nulis ke semua utai tu dalam bup iya kelebih agi dalam Luke bagi 12 mulai ari 6 ayat 66 ngagai 71. Ditu Luke bejaku ku iya lebuh hari nyau tawas sida tuai bansa, tuai imam enggau sida pengajar adat begempuru. Lalu sida iya mai Jesus ngagai kunsil. Ku sida, Padah ngagai kami, enti nuan tu Kristus. Lalu enti aku nanya kita, Jesus nyaut, kita enggai nyaut. Tang belabuh ari diatu, Anak Mensia deka duduk muak ari kanan Allah Taala ti Bekuasa. Udah nya sida nanya iya baru, Enti pia, kati nuan tu Anak Allah Taala? Lalu ku iya bejaku ngagai sida, Kita ngumbai aku Anak Allah Taala. Sida lalu bejaku, Kitai enda ibuh begunaka saksi bukai, laban kitai empu udah ninga iya bejaku tauka ari mulut iya empu madah iya meh Anak Allah Taala. Nya alai ngagai Luke bagi 23 ayat 1 ngagai 4, dia Luke nyambung cherita iya pasal Jesus ke debai ngagai Kunsil orang Judah. Udah nya sida iya lalu angkat lalu mai Jesus ngagai Pilate. Lalu di mua Pilate sida belabuh bedawaka iya. Ku sida ngagai Pilate, Kami nemu orang tu nesat bansa kami, nagang kami mayar chukai ngagai Raja Besai, lalu ngumbai diri Kristus, reti nya Raja. Nyadi Pilate lalu nanya iya, Kati nuan Raja orang Judah? Lalu Jesus nyaut iya, ku iya, Munyi tu ku nuan. Lebuh Pilate ninga nya, iya lalu nanya enti Jesus nya orang Galili. Nya alai lebuh iya ninga Jesus datai ari menua ti dipegai Herod, iya lalu ngasuh Jesus dibai ngagai Herod, ke kemaya nya bisi di Jerusalem. Nya alai lebuh Herod meda Jesus, Nangka meh pemadu gaga ati iya, laban iya lama udah keran deka betemu enggau Tuan Jesus. Laban iya udah ninga berita pasal Jesus, lalu ngarapka diri ulih meda Jesus ngereja pengawa ajih. Nya alai, Herod enda kakang lalu nanya Jesus, Tang Jesus nadai nyaut iya. Sida tuai imam enggau sida pengajar adat bisi mega bediri dia. Bebendar amat sida iya bedawaka Jesus. Indah Herod enggau bala sedadu iya deka beduan sereta ngeleseka Jesus. Udah nya. Iya ngerasukka baju panjai ti manah ba Jesus lalu ngirumka Jesus pulai baru ngagai Pilate. Ba hari nya, Bup Kudus madah, Pilate enggau Herod lalu bebaik enggau pangan diri. Sebedau nya, seduai iya endang bemunsuh enggau pangan diri. Udah datai ba Pilate, dia iya ngempuruka sida imam tuai, tuai bansa enggau orang mayuh, lalu bejaku enggau sida, Kita udah mai orang tu ngagai aku madahka iya udah nesat mayuh orang. Tang aku udah mansik iya di mua kita empu, lalu aku nadai nemu Iya bisi udah ngereja penyalah munyi ti ko kita. Herod pun nadai mega nemu penyalah iya, laban iya udah ngirumka iya pulai baru ngagai aku. Orang tu udah ngereja utai ti tau ngasuh iya diukum bunuh. Tauka, orang tu nadai udah ngereja utai ti tau ngasuh iya kena ukum bunuh. Nya alai, aku deka ngasuh iya disipat, lalu ngelepaska iya. Nyadi Pilate endang selalu ngelepaska siku orang jil ke orang mayuh ba genap Gawai Paska. Semua sida lalu manjung, ku sida, Bunuh iya! Lepaska Barabas ke kami! Nyadi Barabas tu udah ditutup di dalam rumah jil ketegal orang begau ngelaban perintah di nengeri nya enggau ketegal iya udah munuh orang. Laban Pilate endang deka ngelepaska Jesus. Nya alai iya bejaku baru ngagai sida. Tang sida majak manjung, Regang iya! Regang iya! Pilate lalu bejaku baru ketiga kali ngagai sida, ku iya, Nama kebuah? Nama penyalah ti udah digaga iya tu? Aku nadai nemu utai ti ke udah dikereja iya, tauka penyalah iya ti ngasuh iya tau diukum bunuh. Nya alai aku deka ngasuh iya disipat lalu ngelepaska iya. Tang bala mayuh majak manjung, Jesus enda tau diregang ku sida iya. Ke pengujung iya, Pilate lalu nurun nurut ke sida. Lalu meri pemutus penemu madahka peminta sida dikemendarka. Pilate lalu ngelepas orang ke dipinta sida iya. Orang ke udah ditutup dalam rumah jil ketegal udah mai orang angkat ngelaban perintah lalu udah munuh orang. Pilate lalu nyerahka Jesus ngagai sida nurutka perintah sida. Nya alai, Jesus dibai ngagai siti tempat ke dikumbai Keruntuk. Sida lalu ngeregang iya dia sama enggau dua iku orang ke udah ngereja penyalah. Siku muak ari kanan, lalu siku muak ari kiba. Udah nya Jesus bejaku, Apai, ampun sida, laban sida enda nemu utai ti dikereja sida iya. Tu, bala menyadi, nya meh jaku pengampun ke diberi Tuhan Jesus lebuh iya diregang kemaya nya. Nya alai tanya kitai, sapa ke diampun Jesus dalam sampi iya tauka dalam jaku penudi iya? Bala menyadi enggau terus terang. Jesus besampika Judas ke nyual iya. Ketuai imam, ketuai orang Judah enggau orang bukai ke minta iya dibunuh. Aku nyangka iya besampika Pilate tauka besampika Herod enggau bala sedadu ke ngeduan ngeleseka iya. Iya besampika bala sedadu ke maku paku lawang ba jari enggau kaki iya. Iya besampi ke semua peturun Adam ari kelia munya sampai ke diatu. Iya besampi ke nuan enggau aku. Nya alai bejaku Apai ku iya, ampun sida, laban sida enda nemu utai ke digaga sida iya. Nama kebuah pengampun nya beguna amai ungkup kitai? Bela menyadi Bup Kudus madah dalam Roma 3 ayat 23 laban semua bela udah bedosa magang lalu jauh ari mulia Allah Taala. Semua. Nadai siku ke enda ngereja penyalah tauka dosa. Nya alai pengampun beguna amai. 1 John 1 ayat 8 enggau 9. Dia John bejaku, enti kitai madahka diri nadai dosa, kitai nipu diri empu, lalu pemendar nadai dalam kitai. Ayat 9. Enti kita ngaku dosa kita, Iya endang tau dikarap sereta lurus, lalu lalu Iya deka ngampun kitai ari dosa kitai, lalu nuchi kitai ari semua penyai. Ayat 10, 1 John 1 ayat 10. Enti kitai madah diri nadai dosa, kitai ngumbai Allah Taala bula, lalu jaku Iya nadai dalam kitai. Nya alai bala menyadi, pengampun tu beguna amai. Laban ari pengampun ke diberi Tuhan Jesus, kitai ulih dilepaska ari semua ukum ke ninggang kitai. Nya alai, tanya siti ke patut ditanya kitai, nama ti digaga dosa ngagai kitai? Bela menyadi dosa nyerara kitai ari Allah Taala ti kudus. Isaiah 59 ayat 2 madah penyai kitai empu ti udah nyeraraka kitai ari Allah Taala. Dosa kitai empu ti udah ngelalaika mua Iya. Nya alai Iya enda ulih ninga kitai. Amai, dosa mai pemati. Roma 6 ayat 23. Tang, Pemansut 32 ayat 33 mega madah, Tang Tuhan bejaku enggau Musa, Sapa orang ke bedosa ngelaban Aku, nama orang nya Aku deka muai ari bup Aku, iya nya bup pengidup. Nya alai bala menyadi, Tuhan Jesus besampi, Apai ku iya ampun dosa sida, laban sida enda nemu pengawa ke dikereja sida iya. Laban enti iya enda ngampun, nama kitai deka dibuai ari bup iya, iya nya bup pengidup. Nombor dua, pelajar ke ulih diambi kitai ari pemerinsa Jesus ba jari orang ke jai. Pelajar nombor dua iya nya pelajar bebaik enggau pangan diri. Laban Bup Kudus madah kenyau hari nya, Pilate enggau Herod bebaik enggau pangan diri. Juluk Tuhan Jesus datai ke dunya tu iya nya mai pemaik. Jesus datai ngambika mensia enggau Tuhan Allah Taala bebaik, lalu mensia enggau pangan diri mega ulih bebaik. Dalam Efesus bagi 2 ayat 15 ngagai 16, Bup Kudus madah. Iya udah muai adat enggau semua pesan enggau atur ti dalam adat, ngambika iya dalam iya empu ngagai siti aja bansa kena iya nganti dua bengkah bansa iya, lalu mai pemaik ngagai sida. Reti nya tu Jesus mai dua iti tauka dua iti bansa ke bemunsuh enggau pangan diri lalu mai pemaik ngagai sida iya. Kelebih agi ayat 16 lalu mai bansa dua bengkah nya bebaik enggau Allah Taala. Dalam siti tubuh ulih kayu regang, lalu munuh ati sida ti seruan deka bemunsuh enggau pangan diri. Nya alai, kebuah Tuhan Jesus mati ba kayu regang, iya nya ngambika kitai ke bemunsuh enggau Allah Taala ketegal dosa kitai. Kitai deka bebaik pulai manah enggau iya, bekenya mega enggau pangan diri. Laban nya pelajar ke manah amai ke diambi kitai ari pengalaman tu Jesus ke dipejaika bala mayuh. Nambahka nya, kitai nanya baru, nama pelajar ke ulih diambi kitai ari peminsa Jesus ba jari orang ke jai? Nombor tiga, pelajar ke beganti. Bup Kudus madah, Bunuh iya, ko bala mayuh, lepaska Barabas ngagai kami. Nya alai, Sida iya nganti Jesus ke nadai penyalah, ke nadai dosa enggau Barabas ke penuh dosa laban iya munuh orang. Nya alai 2 Korintus bagi 5 ayat 21. Iya ti nadai dosa digaga bedosa laban kitai, ngambika iya ti luruska ulih Allah Taala. Reti nya, Tuhan Jesus ke nadai bedosa, bedosa laban kitai ngambika kitai tau lurus ulih Allah Taala. Bala menyadi Jesus datai nganti mensia. Semua mensia udah bedosa lalu udah lalu enda datai ba mulia Allah Taala. Ari siku orang, iya nya Adam, dosa datai ke dunya tu, lalu upah dosa nya pemati. Tang Tuhan Allah Taala meri Anak Iya mati nganti kitai. Iya meh nganti kitai. Taja lebuh kitai mengkang dalam dosa, Kristus mati ungkup kitai. Barabas patut diukum mati laban iya pemunuh. Tang Jesus mati nganti iya. Mega nganti kitai. Iya ngelepaska kitai ari kena ukum tegal dosa penyalah kitai. Di menua Indonesia bisi siti bansa dikumbai kitai bansa Sawi ti ngembuan siti adat kena bebaik enggau bansa bukai ti bemunsuh enggau sida iya. Iya nya beganti ke anak mit. Nya alai kedua bansa tauka kaum ke bemunsuh tu tadi ngambi siku anak mit lalu ditukar enggau pangan diri. Anak nya dijaga sida iya, diidupka manah baka ke ngidup anak diri empu. Lalu anak nya dikumbai anak kena bebaik. Jesus nya Anak Allah Taala. Kena Allah Taala bebaik enggau kitai. Kena Allah Taala nganti kitai. Iya meri Anak Iya nganti pengidup kitai. Ngambika kitai bebaik enggau Allah Taala, ngambika kitai ulih idup begulai enggau Iya. Nyadi pelajar ke nombor empat, ke ulih kitai ari pemerinsa Tuhan Jesus ba jari orang ke jai, iya nya pelajar pasal kasih sayau Allah Taala ke nadai sekat. Matthew 27 ayat 38 madah. Besama enggau iya diregang nya dua iku penyamun, siku ari sepiak kanan, siku ari sepiak kiba. Roma 5:8 bejaku munyi tu, Tang Allah Taala udah nunjukka pengasih Iya ngagai kitai. Lebuh kitai mengkang bedosa, Kristus mati ungkup kitai. Tu meh kasih sayau ti nadai sekat. Taja kitai mengkang dalam dosa, Jesus mati. Jarang kitai kala ninga orang manah deka mati ke orang ke jai. 1 John 3:1 madah, Peda, kita pemesai pengendu Apai ke kitai, datai ke kitai nyau dikumbai anak Allah Taala. Laban kitai endang amat anak Iya. Kebuah dunya enda ngelala kitai nya laban dunya enda ngelala Iya. Amai ditu John madah Allah Taala tu padu ngembuan pengasih ke pemadu besai lalu ngaku kitai anak Iya. Amat, kitai tu anak Iya laban kitai digaga Iya lebuh Iya nengkebang langit enggau dunya kelia. Tang, mensia enda nerima Iya. Enda nerima pengasih Allah Taala tauka pemeri Allah Taala ke besai. Lalu John mega bejaku dalam John 1 ayat 10 ngagai 12. Iya bisi di dunya, lalu dunya ti digaga iya tang taja pia, dunya enda ngelala iya. Iya datai ngagai menua iya empu, tang bansa iya empu enda nerima iya. Tang semua orang ke nerima iya, ke arapka nama iya, diberi iya kuasa nyadi anak Allah Taala. Tu bela menyadi berita ke pemadu manah. Nya alai lebuh tu Jesus diregang, iya bejaku, Apai, ku iya, ampun sida, laban sida enda nemu utai ti digaga diri. Tu meh jaku penudi keterubah ke disebut Tuhan Jesus di Kalvari, iya nya jaku pengampun deka diberi Iya ngagai semua orang, ngagai nuan enggau aku. Pengampun ari Allah Taala tu beguna mai ke penyelamat kitai, laban ulih tauka ari Kristus, ari pengampun Iya, kitai tau digaga lurus di mua Allah Taala, selamat dalam Perintah Iya. Nya alai bala menyadi, Isaiah 1 ayat 18 meransang kitai, ngangau kitai, ku iya, Datai ngagai aku. Aram kita, ku iya, datai ngagai aku. Taja dosa kitai mirah deka putih baka salju. Bala menyadi, aram kitai ngaku dosa kitai ngagai Kristus laban Iya deka ngampun kitai. Tegal pemati Iya kitai ulih bebaik enggau Allah Taala, mega ulih bebaik enggau pangan diri laban Iya kasih sayau ke kitai enggau pengasih ke nadai disekat. Nya alai, terima meh pengampun nya, laban pengampun nya tau meri penyelamat ngagai nuan. Laban enti nuan diampun Tuhan Jesus, nadai ukum ulih ninggang nuan laban nuan tuchi di mua Iya. Tuhan merekat kitai pagi tu lebuh kitai sembiang nyembah Allah Taala ba hari Sabat ke tuchi. Tuhan merekat. Aku. Diberi aku selamat aku li nuan. Apai kami ke dalam surga. Pagi tu Tuhan kami beterima kasih laban nuan udah meri jaku penudi nuan ke manah amai. Besampi ngagai Apai. Ampun sida laban sida enda nemu utai dikereja diri. Kami nembiak nuan Tuhan suah ngereja pengawa ke jai, ngereja penyalah lalu ngemediska ati nuan. Nya alai Tuhan ampun kami. Nitihka jaku nuan, nitihka sampi nuan. Ambika kami tau dipeda lurus, manah, tuchi di mua nuan, laban ari nya kami ulih dikangauka anak Anak Allah Taala. Dalam nama Tuhan Jesus kami minta. Amen. Terima kasih ngagai semua ti udah nitihka sembiang online maya Sabat tu enggau ngarapka kitai bertemu baru ba hari enggau awak ke bukai. Tuhan merkatka kitai semua.